ro jibta. Jej bar kōj an ro jibta. Hallelujah. Eṃōj ke aṃ ḷọk in ba amen. Eo, jej maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Nejū, kwōn eọroñ naan ko ij katakin eok, im jab meḷọkḷọki men ko ij jiroñ eok. Kwōn kapeḷḷọk lọjilñōṃ ñan naan in mālōtlōt, im kwōn kanooj kajjioñ meḷeḷe kake. Aet, kwōn kanooj kōṇaan bwe jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ren pād ippaṃ. Kwōn kate eok kappukot jeḷāḷọkjeṇ āinwōt ñe kwaar kappukot silver ak juon men aorōk eo eṃōj ṇooje. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āinwōt in, innām kwōnaaj jeḷā ta meḷeḷein mijak Irooj, im kwōnaaj lukkuun jeḷā kōn Anij. Irooj wōt ej unin mālōtlōt, eo ej letok jeḷāḷọkjeṇ im kapeel. Ej jipañ im kōjparok ro rewānōk im tiljek. Ej kōjparok ro rej kōṃṃan eṃṃan ñan ro jet, im ej oṇaake ro rej kautiej e. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ eō, innām kwōnaaj jeḷā ta eo ejiṃwe im jejjet im eṃṃan. Kwōnaaj jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Kwōnaaj mālōtlōt im aṃ jeḷāḷọkjeṇ enaaj kaṃōṇōṇōik eok. Im aṃ mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ renaaj kōjparok eok, im renaaj bōbraik eok jān aṃ kōṃṃan men ko rebōd. Renaaj kōttoḷọk eok jān armej ro rej kōṃṃan inepata kōn naan ko aer, ro eṃōj aer eḷḷọk jān mour in wānōk bwe ren mour ilo marok in jerọwiwi. Ro rej ṃōṇōṇō kōn aer kōṃṃan men ko rebōd im ebuñbūrueir kōn men ko renana. Ro rejjab jiṃwe im armej rejjab lōke er. Kwōnaaj maroñ kōjekdọọn kōrā eo ekijoñ ej kajjioñ kapook eok kōn naan ko an reitao. Lio ejjab ṃool ñan ḷeo pāleen, im ej meḷọkḷọk kalliṃur ko ear kallib kōṃṃani iṃaan mejān Anij. Eḷaññe kwōj ilọk ñan ṃweo iṃōṃ, ej āinwōt ñe kwōj etal ilo iaḷ eo ñan mej. Aṃ ilọk ñan ṃweo ej kepaakḷọk eok ñan laḷ eo an ri mej. Ejjeḷọk juon ej ilọk ñan ippān ej bar jepḷaaktok. Ejjab bar jepḷaaktok ñan iaḷ in mour. Kōn men in, kwōn ḷoor iaḷ eo an ro rewānōk im mour ilo kwōjarjar. Armej ro rewānōk im tiljek renaaj jokwe ilo āne eo āned. Ak Anij enaaj joḷọk ro renana jān āne eo im kōteep ro rejerọwiwi āinwōt wōjke ko rej teepi jān bwidej. Amen. Jej aikuj kōjparok kōj jān jerọwiwi. Amen. Hallelujah. Kwōn kwaḷọk etaṃ kaṃṃoolol Anij ijoko jej pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn aṃ jab likjab, Irooj Anij, ilo kajjojo raan. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej Anij eo am emour, Anij eo ej inne, rainin im indeeo, Anij eo ej jinoin im ejjeṃḷọkin, kwōj jinoin, Irooj Anij, im kwōj men otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon kajjojo family, Irooj Anij. O Irooj, koṃṃool kōn men otemjej, koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Ilo aṃ jab likjab jān kōm, Irooj Anij. Ilo kajjojo wiik, ilo kajjojo allōñ, Irooj Anij. Kōmij lo eḷtan peiṃ ilo men otemjej. Kōmij lo eḷtan peiṃ ilo aṃ kemour. Kōmij lo eḷtan peiṃ ilo aṃ continue kake ñan kōm, Irooj Anij. Ilo aikuj ko am, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Etaṃ eutiej bōtata, āt eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e, āt eo kōmij itok bwe kōmin lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe, Anij. Koṃṃool kōn juon boñ emootḷọk. Kōm ar kiki āinwōt jet ri mej, Irooj Anij, im kwōj karuj-lọk kōm, Irooj Anij, ilo jibboñōn rainin, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Eban jeṃḷọk am itok aolep jibboñ otemjej, Irooj Anij, im kile eok im kautiej eok kōn men otemjej kwōj kwaḷọk ñan kōm, Irooj Anij. Men in kabwilōñlōñ, Irooj Anij, kwōj kake ñan kōm. Miracle ioon miracle, Irooj Anij, kwōj kwaḷọk, Irooj Anij, ñan kōm, Irooj Anij. Kwōj kajiṃwe kōm ilo iien eo kōmij bōd, Irooj Anij. Kwōj kake ilo iien eo kōmij aikuj, Irooj Anij. Kwōj continue letok ñan kōm aikuj ko am, Irooj Anij, ilo kajjojo raan, Irooj Anij, ilo kajjojo iien, Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Anij, ilo aṃ jab likjab jān kōm, Irooj Anij. Koṃṃool kōn juon boñ emootḷọk. Kwōj karuj-lọk kōm jān kiniem, Irooj Anij, im letok kōto in bwe kōmin maroñ in bar menono, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Irooj Jisōs. O Irooj, etaṃ eutiej bōtata. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn eklejia in, koṃṃool kōn leadership in Irooj Anij im ri tōl rein aṃ Irooj Anij, rikaki rein aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon eklejia eo ej tōmak ilo jar Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke elōñ kuṇaaṃ Irooj Anij ilo am itok aolep jibboñ otemjej Irooj Anij im jar kōn kōttōpar kein aṃ Irooj Anij. O Irooj, kwōj kōpeḷḷọk kōjām Irooj Anij ilowaan armej ro aṃ itok im kōttāik er Irooj Anij. Kwōj lutōk aṃ jeraaṃṃan ioon kajjojo family Irooj Anij. Kajjojo jerbal otemjej kōmij kōṃṃani ilo juon raan. Irooj, kōmij itok im kōttāik kōm ṃokta im lewōj utiej im aiboojoj Irooj Anij. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij ioon kajjojo family ilo am jab likjab Irooj Anij. O Irooj, koṃṃool kōn men otemjej. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ ilo am jab likjab jān kōm Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij ilo aṃ letok ñan kōm im kake ñan kōm. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Kwōj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ. Kwōj letok ñan kōm mālōtlōt ilo decision ko am Irooj Anij bwe en jab bōd ta ko kōmij kōṃṃani Irooj Anij. O Irooj, joḷọk am bōd kōn likjab ko am, utiej ko am, jajeḷọkjeṇ ko am Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn opportunity in Irooj Anij bwe kōm maroñ in pād ijin im present Irooj Anij iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ Irooj Anij. Kōm ban ṃōk in itok iṃaan mejaṃ. Kōm ban ṃōk in itok im kōṃṃao ippaṃ Irooj Anij ilo kajjojo raan Irooj Anij. O Irooj, kwōj ba armej ro aṃ ren kōttāik er. Jibboñōn in rainin kōmij itok im kōttāik kōm Irooj Anij im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok Irooj Anij. Irooj, koṃṃool kōn iien in Irooj Anij. Koṃṃool kōn kajjojo jibboñ otemjej Irooj Anij. Ejjab jide bwe kōmin pād ijin Irooj Anij. Ejjab jide bwe kōmin itok im lewōj aolep ban im ṃōjṇọ ko am. Irooj, kwōj letok ñan kōm im kwōj kake ñan kōm Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon kajjojo family. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Anij. Hallelujah. Come on, kajjitōk peim ñan north, south, east and west. Jouj im jar kōn harvest in, jen jar bwe Anij en kōrọọl ḷọk armej ro im rej belong to KC. Hallelujah. Rikaki Christopher, itok im bōk mic in im lead e kōj ilo ad wōj kajjitōk peid. Hallelujah. Come on, ijo kwōj pād ie. Oh. Come on. Rot lebebe. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Aet Irooj. Aet Irooj. Oh, Jesus. Kōrọọl ḷọk armej rein. Kōrọọl ḷọk armej rein. Kōrọọl ḷọk armej rein. Kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool Irooj. Give up the harvest, oh God. Aet Irooj Jesus. Aet Irooj Jesus. Kōrọọl ḷọk armej rein, kōrọọl ḷọk armej rein. Kōrọọl ḷọk armej rein. Koṃṃool. Rot lebebe. Jesus. Come on. Jesus. Hallelujah. Kōrā in rikaki Noji, itok im bōk mic in, tōl kōj ilo adwōj jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Jerbal 2 jebta 4 eoon. Ej ba erro otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin. Jouj jen rally ippān doon im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Come on. Oh. Hallelujah. Aolep ren ba ippān doon, letok ñan kōm kijem rainin. Im jouj jen jar kōn finance. Ikōṇaan bwe kwōn jar kōn finance eo aṃ ijo kwōj pād ie. Im barāinwōt finance kein an aolepen eklejia kein. Ilo ṃōn jar eo ad ilo Maui, jej continue tōmak wōt kōn 3 million ilo kajjojo allōñ. Ijin 20,000. Im ilo FIC 30,000. Im nōṃba kein rikaki rein wōj jemed rej tōmak kaki ilo extension kein. Jouj jen koba ippān doon. Exodus 16:4, Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā ak ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Im jouj jen koba ippān doon im jar kōn finance. Kōrā in rikaki tata, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn financial ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Hallelujah. Come on, jar kōn finance ijo kwōj pād ie. Oh. Hallelujah. Kōjjeḷọk peim ñan poster kein ṃaan. Jouj jen jar kōn vision eo ad. 1200 campus, 120,000 ri-jar ilo kajjojo Sunday. Im barāinwōt vision in an ri-Ṃajeḷ, 500 vision. 500 campus ko an KC. Im 30,000 ri-jar ilo kajjojo iien. Kōrā in rikaki ej Pila, itok im bōk mic in im lead kōj jar. Jar kōn vision in ad. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñ in. Koṃṃool Irooj Anij kōn vision in kwaar letok ioon Doctor James Mararo Irooj Anij. Kōmij claim 1200 campus ko Irooj Anij. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij Jemem. Kōmij jar Irooj Anij kōn 120,000 armej Irooj Anij ro rej attend service kein Irooj Anij ilo worldwide. O Irooj, ejjeḷọk men epen ñan eok Irooj Anij, jibboñōn rainin kōmij cry out Irooj Anij, bwe Irooj Anij kwōnaaj tōpar kōjām ko Irooj rej peḷḷọk, kiil kōjām ko rej aikuj kiiō Irooj Anij, letok peran in meḷeḷe Irooj Anij ñan kōṃṃan ḷọk Irooj Anij rej pojak tōpar jikin kein Irooj Anij, kake ilo financial Irooj Anij, kōmij barāinwōt lewōj Irooj 500 campus ko Irooj Anij ri-Ṃajeḷ Irooj kōmij claim ilo jibboñōn rainin. Tōmak kōn 30,000 ri-Ṃajeḷ ro rej attend service kein Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij, kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak kōṃṃane. Kōmij jar ilo jibboñōn rainin āinwōt jet kōn tōmak ro Irooj kwōnaaj kadiwōjḷọk rein rej pojak in diwōjḷọk, kake 30,000 Irooj Anij. Irooj Anij ilo financial ñan FIC Irooj Anij, ñan rein rej pojak in diwōjḷọk Irooj Anij. Koṃṃool, kōpeḷḷọk jikin ko Irooj Anij, kōmij pojak in diwōjḷọk Irooj Anij. Ruon rein Irooj Anij bwe ren kōpeḷḷọk kapijuknen kein aer Irooj ñan ijjino Irooj Anij. Jibboñōn rainin kōmij jar Irooj āinwōt juon aṃ Anij eo me ejjeḷọk men epen ñan e Irooj Anij. Jibboñōn rainin kōmij lewōj vision kein ruo Irooj kwaar letok ñan rikaki rein jemem reḷḷap Irooj Anij. Kōmij jar im claim ilo jibboñōn rainin kwōnaaj raise up mighty women and mighty men of God ñan diwōjḷọk ñan tōpar Irooj Anij jikin kein Irooj Anij im armej rein rej kappok aer shepherd Irooj Anij. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane Irooj Anij. Kōmij lewōj vision kein ruo iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ ilo etan Nejiṃ Jisōs. Kajjuḷọk peim ñan poster kein tulik. Jouj jen kotak rikaki rein ad. Global Pastor Doctor Marako, Pastor Colin. President in ad ekāāl, Pastor Charles, karijeran. Im barāinwōt rikaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete im family in an. Im kajjojo pastor im minister im aolep rikaki ro. Jouj jen kotak er ilo jibboñōn in rainin. Rikaki Boner, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn rikaki rein ad. Hallelujah. Jen jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok bar juon alen. Koṃṃool kōn ri jilōk in juon jibboñ eṃṃan Anij Jemelañ, itok iṃaan mejaṃ Anij Jemelañ im karreoik būruōm Anij Jemelañ, kōṃṃan bwe kōmin erreo iṃaan mejaṃ Anij Jemelañ. Ilo am itok ilo jibboñōn in rainin kōmij jar im lewōj Doctor Marako Anij Jemelañ ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn founder in Anij Jemelañ kwaar kāālōte Anij Jemelañ, Pastor Colin Anij Jemelañ, ilo an jutak likin Anij Jemelañ. Ij jar bwe kwōn pād ippāerro, Irooj, pād ie Anij Jemelañ. Ña ij jar bwe kwōn letok ñan erro mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Anij Jemem ilañ. Pād ippāerro ilo Anij Jemem ilañ ilo aolep decision im kōttōpar Anij Jemem ilañ, kwōnaaj letok ñan erro kajoor Anij Jemem ilañ, nañinmej bwe kwōn kattoḷọk jān erro Anij Jemem ilañ. Ṃōk Anij Jemem ilañ bwe kwōn tōre wōt Anij Jemem ilañ ilo jibboñ in rainin Anij Jemem ilañ, kōmij jar im lewōj erro Anij Jemem ilañ ilo jibboñ in rainin. Irooj kōmij jar im lewōj Pastor Jas Anij Jemem ilañ, Pastor Shannon Anij Jemem ilañ, Doctor Chanel Anij Jemem ilañ, aolepen rein nejierro im jibwierro Anij Jemem ilañ ilo jibboñ in rainin. Koṃṃool kōn Marakos family Anij Jemem ilañ, kōjerbal er Anij Jemem ilañ, kōmij jar kōn reiṃaanḷọk ko aer Anij Jemem ilañ bwe kwōnaaj pād ippāer Anij Jemem ilañ, decision ko Anij Jemem ilañ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj ña ij jar bwe kwōn kōjerbal er Anij Jemem ilañ ilo rainin Anij Jemem ilañ. Irooj aolep kọkkure ko an tepiḷ Anij Jemem ilañ, kwōnaaj cancel Anij Jemem ilañ ilo aer ṃakūtkūt ilo iaḷ ko aer Anij Jemem ilañ im kwaḷọk kōn naan eo aṃ Anij Jemem ilañ. Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj kobrak er Anij Jemem ilañ. Ijo renaaj juri Irooj Jisōs, enaaj kōṃṃan oktak Anij Jemem ilañ āinwōt an life eṃōj Anij Jemem ilañ. Ña ij jar im lewōj Marakos family ilo jibboñ in rainin bwe kwōn pād ippāer, kōjerbal er ilo men otemjeḷọk Anij Jemem ilañ. Irooj koṃṃool kōn Pastor Dustin im Pastor Pete Anij Jemem ilañ. Jibboñ in rainin Anij Jemem ilañ kōmij ippān doon im kotak rikaki ro aṃ Anij Jemem ilañ im kwaar kāālōt er Anij Jemem ilañ bwe ren lead kōm ri-Ṃajeḷ Anij Jemem ilañ. Koṃṃool kōn mour kein aerro. Irooj koṃṃool kōn waanjoñak. Irooj ña ij jar im lewōj erro ilo jibboñ in rainin bwe kwōn pād ippāerro. Ijo erro ej pād ie Anij Jemem ilañ im kakkije, kwōnaaj letok ñan erro kakkije ilo jibboñ in rainin. Irooj pād ippān ajri rein nejierro, barāinwōt jibwierro ḷōḷḷap in Anij Jemem ilañ, kwōnaaj letok ñan kajoor ilo ānbwinnin Irooj. Irooj koṃṃool kōn Imakita family. Ña ij jar bwe kwōn kake barāinwōt kape ilo men otemjeḷọk Anij Jemem ilañ ilo aer aikuj. Ña ij jar im lewōj er. Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn tōl er ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im kotak aelōñ ko ad. Ta in me ej bōk jikin? Armej ro ṃōttad. Eḷaptata eklejia eo ṃōttad ilo Mājro. Rikaki John Ethan im ritōl rein ilo aer kōṃṃane ta eo remaroñ in kōṃṃane ñan jipañ member rein im barāinwōt community in rej pād ie. Jen jar bwe Anij en kwaḷọk an aiboojoj ioon aelōñ ko ad. Ritōl rein ad, president in im cabinet in an, kajjojo senator jān aelōñ kein, mayor im councilman, im barāinwōt armej rein rej aikuj jipañ, im barāinwōt kemour ioon rein rej nañinmej im ejelōt er ilo jibboñōn in rainin. Deacon Andrew, itok im bōk mike in im tōl kōj jar kōn aelōñ ko ad ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Ijo kwōj pād ie ilo adwōj rally ippān doon. Kōmij kaṃṃoolol eok Jememwōj ilañ kōn Marshall Island. Āne eo kwaar kōṃṃane im kōjenolọk ñan jabdewōt laḷ bwe ren kalimjeke, ke ej make wōt iaan im kōmij jab meḷeḷe kake Anij. Ak kōmij loe wāween eo kwaar kōṃṃane āinwōt an aḷ tak Irooj, im men in kōṃanṃan kein kwaar multiply-ki, ej āinwōt men otemjej ilo lọjet, kōmij jab maroñ kauni Irooj. Ak kōn iọkwe in aṃ ej alikkar ippān ritōl rein aṃ Irooj, likūt juon keak ilo būrueir, likūt juon mijak in jerbal iṃaan mejaṃ, ren kile ke ewōr juon Anij eo ej kake men otemjej, ren kile ke ewōr juon Anij eo ej kemour armej jān nañinmej. Kōmij lewōj COVID ilo jibboñōn in rainin. Ejjeḷọk am maroñ ioon COVID, ejjeḷọk men in kōm maroñ kōṃṃane, ak kōmij reilōñ wōj ñan throne eo aṃ, eo kwōj kalliṃur bwe kwō ban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Am naan in Irooj, kōmij activate ilo iien in bwe kwōj Anij eo ej ba kwō ban likūt kōm bwe kōmin make iaam Irooj. Kōn naan in aṃ eṃool, im men otemjej rej kūr ṃool. Kōmij loe kōn mejaṃ, kōmij eñjake an kōto itok jān rilik rear, āindein aṃ jouj ñan kōm, epen ejāmin likjab jān kōm. Kōmij lewōj rein rej nañinmej ilo kajjojo, ilo aelōñ ko ilo Ṃajeḷ Irooj, ilo aer ñūr kōn iọkwe Irooj, ilo aer ñūr kōn metak, ilo aer ñūr kōn an nañinmej in itok im kabōrṇōk ānbwinnier. Ak nañinmej ej men eo me ej kōpeḷḷọk mejān armej. Nañinmej ej men eo me ej kōṃṃan bwe armej ren jeḷā ke ewōr juon Anij. Nañinmej ej kōṃṃan bwe armej ren epaak eok Anij. Im nañinmej ej kōṃṃan bwe ren pay attention ñan kwe Anij. Kwe wōt kwō men otemjej. Im ejjeḷọk bar Anij āinwōt kwe. Ak laḷ in ej ṃweir kōn nañinmej. Ak Anij kwōj jab ṃweir bwe eñin kōṇaan eo aṃ in bwe armej ren jeḷā kwe wōt kwōj unjān men otemjej. Kōmij lewōj aolep armej ilo iien in bwe ren kūr ñan eok. Ejjab kōm wōt, ak kajjojo laḷ, kajjojo family, kajjojo ri-jerbal, kajjojo ajri ren bar meḷeḷe ke ewōr juon Anij eo ej kake men otemjej. Kōmij lewōj nañinmej ilo rainin, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Kajjojo jen jar kōn Kajjojo ri tōl. Meñe in men eo jenaaj kōṃṃane, jar kōn aolep ri tōl ro an KC. Deacon im kōrā deacon im deaconess. Barāinwōt family kein aer, member rein. Hallelujah. Ilo ad wōj naaj letok peid ñan ro me repaake kōj. Ri tōl rein, jar ippāer. Jen jar bwe Anij en pād ippān aolep ri tōl, include aolep ri tōl rein jān kajjojo extension. Hallelujah. Rikaki Junior, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj jar kōn aolep ri tōl rein. Hallelujah. Jej jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok, kōmij lelōñwōj aolep ri tōl rein kajjojo. Kwaar letok er bwe ren maroñ in jutak likin aolep rikaki im kōrā in rikaki rein ñan bwij in jerbal in aṃ. Kwaar kāālōt er Anij. Kōmij jar kōn deacon, kōrā in deacon, member rein kajjojo Anij. Ilo aolepen peḷaakin KC Anij. Kōmij jar Anij Irooj bwe kwōn pād ippāer, jipañ er. Meet aikuj ko aer, kōttōpar plan ko Anij kwōnaaj letok ñan er. Letok ñan er idea. Letok ñan er ḷōmṇak ko reṃṃan Anij ilo aer jutak likin jerbal in Anij. Kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko aer bwe Anij ren ḷapḷọk ilo kwe Anij ñan lo ta eo kwōj kōṇaan bwe ren kōṃṃane. Anij kōmij jar bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon aolepen ri tōl rein kajjojo an KC. Irooj koṃṃool bwe kwaar kāālōt er, kwaar letok er bwe ren maroñ in jutak likin jerbal in Anij Irooj. Anij ij jar kōn kajoor, ña ij jar kōn peran, laḷe Anij Irooj, letok ñan er. Ta ko rej go through Anij Irooj, Anij kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar kōn ajri rein nejier bwe Anij kwōn kōjparok er. Anij kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ri tōl rein Anij. Aṃ jeraaṃṃan en itok ioer, aṃ favor en itok ioer Anij. Irooj koṃṃool kōn ri tōl rein kajjojo. Ña ij lewōj er Anij bwe eḷapḷọk aṃ kōjerbal er, eḷapḷọk aṃ pād ippāer. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ri tōl rein kajjojo. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Letok aṃ naan. Eñeo kwōj kaaikuj kemour, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er, itok ñan ijin ṃaan. Jouj naaj kūr ñan Anij kōn kemour. O kwe Anij kwaar kemour eō. Rikaki im kōrā in rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein rej nañinmej. Minister Tokna, itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn kemour an Anij ioon rein rej nañinmej. Include rein im rej pād ilo nañinmej ilo jibboñōn in. Jisōs koṃṃool. Ṃool Anij, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok Anij. Bwe ilo armej rein aṃ Anij rej itok iṃaan mejaṃ Anij kōn nañinmej Anij. Ña ij jar bwe aolep ro Anij im raar deḷọñtok lowaan ṃwiin Anij kōn nañinmej, ro ilo online Anij im rej nañinmej. O Irooj Anij, kōmij kajjitōk kōn kemour eo aṃ Anij, kōn depdepet ko 39 Anij, kōn bōtōktōk eo ekar tọọr ioon Calvary, nañinmej loose in Jesus' name. Kwōj ba kōmin kūr ñan āt eo etaṃ bwe ej āt in kemour. Ña ij jar Anij bwe aolep ro raar nañinmej Anij kōn kajoor eo, kōm naaj bōk mour kōn, kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōmij nōbar eok kōn ke kwōḷap jān nañinmej. Kōmij lewōj kōm nañinmej kein am ilo peim Anij, in Jesus' name. Hallelujah. O jouj naaj kobatok ijin ṃaan im jar kōn doon ilo jibboñōn in. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Ilo ad wōj rally ippān doon āinwōt juon ānbwin ilo jibboñōn in. Kajjitōk ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Ilo bok in Chronicle, 1 Chronicle 16 ej ba koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ. Ro rej tune in ippem ilo jibboñōn in, koṃwin kajjeḷọk peim ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Jouj naaj jar. Kōrā in rikaki Enna, itok im bōk mic in im tōl kōj jar kōn aolep men in aikuj ilo jibboñōn in rainin. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ. Come on, jouj im rally ippān doon. Irooj koṃṃool ilo jibboñōn rainin kōmij jar. Irooj Anij im ajewōj aolep men in aikuj kein am Irooj Anij. Kwōj reilaḷtak im kwōj lo būruōm Irooj. Ejjeḷọk juon men Irooj Anij kwō jab loe. Epinjak mejaṃ jāne Irooj Anij. Kwōj juon Anij eo ekajoor bōtata. Jibboñōn rainin Irooj Anij kōmij itok kōn ban im ṃōjṇọ kein am Irooj Anij iṃaan mejaṃ. Jar Irooj Anij kōn armej in tu-anmiiñ, armej in tu-anmiiñ maroñ Irooj Anij. Irooj bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon men in aikuj kein am. Irooj Anij kōmij jar kōn kake eo aṃ Irooj Anij. Ilo aolep ta kein Irooj Anij im būruōm ej dim kake Irooj Anij ilo jibboñōn rainin. Rein otemjej raar kobatok Irooj Anij im rej aikuj eok. Eḷapḷọk Irooj Anij kōmij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im meet kajjojo men in aikuj kein am Irooj Anij. Ajewōj rein otemjej ilo online Irooj Anij. Irooj meñe kapijuknen lowaan wa kein waer Irooj Anij ak kwōpād ijoko otemjej. Jar bwe Irooj Anij kwōn meet men in aikuj kein aer Irooj Anij ilo aer kar kobatok ilo jibboñōn rainin. Eḷaptata Irooj Anij kōmij jar kōn yokwe eo aṃ bwe en kōmwōj lep kōm otemjej ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe jabdewōt men otemjej kōm naaj kōṃṃane Irooj Anij, kōm naaj kōṃṃane ilo etaṃ. Ajewōj kajjojo Irooj Anij bar juon alen family kein rej aikuj ilo finance, marriage Irooj Anij. Irooj Anij jikin jokwe, Irooj Anij jabdewōt men in aikuj ko Irooj Anij im rej pād ilo būruōm ilo jibboñōn rainin. Ajewōj kōm bar juon alen jān dik ñan rūtto. Ajewōj ajri ro nejim Irooj Anij ilo aer pād ilo jikin jikuuḷ. Jar bwe Irooj Anij kwōn kiil kōjām Irooj Anij jān ri nana eo. Oror er, letok ñan er jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt Irooj Anij ilo aer pukot jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij ilju im jekḷaj kein aer. Irooj kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en orore kōm, orore būruōm Irooj Anij. Letok kōṇaan an būruōm Irooj Anij, kwōj lo bōro kein kajjojo. Bar juon alen ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij ajewōj rikaki ro jinem im jemem Irooj Anij. Ijo rej pād ie ij jar bwe Irooj Anij kōmij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj uñūri er Irooj Anij ijo rej pād ie. Ajewōj kōm otemjej bar juon alen ilo jibboñōn rainin. Kōṃṃan bwe am diwōjḷọk Irooj Anij kōm naaj tōpar juon ak ruo ñan lọmọọr Irooj Anij. Kōjerbal kōm āinwōt juon tool in jerbal. Ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen. Amen. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin ilo etan rikaki ro ad im aolepen rikaki rein. Koṃṃool kōn ami wōt tiljek. Ilo ami wōt tiljek. Eo, juon wōt announcement ñan aolep eṃṃaan ro jān Northwest kab Southwest.